Nyob zoo na ib tsoom saib sawv daws. Qhov nej tab tom pom no yog cov poj meb qhab nyob rau sab xeev Npaum Li Kham Xais sab Moos Kham Kawj lawv tuaj mus xyuas tej zaub xws li zaub tha ma xaj, zaub toj siab na, ntsis txiv maum caw, ib co lawv hu ntsis txiv paum no na. Coob coob os, lawv tuaj mus yuav cov no tag kis coj mus muag rau tab laj na, thaij rau peb ib tsoom saib sawv daws nyob rau teb chaws Nplog ces khwv npaum li no na, tsis khwv npaum no tsis tau noj tau haus na. Koj mus yuav los txog ib tsheb no li lub tsheb no nej pom no ces los txog ces cov poj meb qhab lawv yeej tuaj coos los yog tuaj them nyiaj tag li na. Cov mus thauj los cov mus yuav los los yeej muaj siab kawg nkaus li na yom. Thaij rau nej tau sawv daws tau pom na. Ntsis txiv maum caw na. Yog leej twg tsis tau pom ntsis txiv maum caw no saib tau na, thaij hmo ntuj xwb na yom. Hmo no muaj kaj tuaj rau tim tus hlob lawv tsev tuaj pom lawv mus thauj laib zaub los ntau kawg kiag. Cov hnab dawb dawb pem no los yog tas na. Txiv laj txiv xws li zaub, xws li ntsis txiv maum caw, zaub ntsuab, zaub iab, ib co ntxim ntxim qab li nej pom no na. Cov no yog zaub iab na, cov tam sim no nej pom na. Cov zaub iab no yog hau kiag lawm mas qab xwb li na, laj qab laj siab tshaj plaws na. Cov laus nyob rau teb chaws Amelikas tej zaum yuav kheev noj cov ntsis zaub iab no hau tsuag lawm yom. Tab sis mas cov tub ntxhais hluas xyov puas yuav tau noj dua los tsis tau yom. Neeg mas mob siab tiag tiag li na. Zaub mas ntau tiag tiag li na. Kuv rho cov tsheb no mus thauj los tej tsheb tej tsheb ces los txog ntua ces hu xov tooj ces cov lub qhab yeej tuaj coob li nej pom no na. Neeg coob tiag tiag, cov nram no kuj yog tas huv lawm. Muaj siab tiag tiag li na. Yog leej twg tsis tau pom thiab leej twg tsis tau ua lag luam zaub no ces zaub ces zoo li no na, teb chaws Nplog na. Lawv muab lam li no kom tsis txhob ntsws na yom, kom raug cua kom tsis txhob ntsws tsis txhob vauj tsis txhob lwj na yom. Thaij li no rau nej tau paub tau pom na, yog leej twg tsis tau paub tsis tau pom zaub iab thiab ntsis txiv maum caw no ces saib cov no na. Hmo ntuj pom tsis tshua qhav tab sis mas yeej zoo nkauj npaum li nej pom no no na. Tus me rog rog no yog tus me keej tshaj plaws ua luam nyob rau teb chaws Lav Xaus na. Hais lus Nplog los npum keej keej.